Pizing ni, October 28. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Piancil a lian 33, a neu 1 pan 11. Esau hong tai-in amah ngawngkawi-a pomcip hi. Piancil a lian 33, a neu 4. Vansenna ip hemkhia. College ka kah lai-in William Shakespeare's laigelhte kum lang sung ka sin hi. A laibu pen Shakespeare gelh ngei khempeuh kiguang ahih manin sah mahmah hi. Laibute pong tampi gik ahih manin khatvei nawnna-in nai tampi bei hi. Laisim hun sima ka ken kawikawina-in ka nungzangna, ka laibu puakna ipkhau nangawn kitan tangial hi. Van pawlkhat i puak ciangin gik lua thei hi. Gentehna in a beisa huna lungsim liamna pana piang khasiatna le muhdahna in hong nencip thei hi. Ahi zongin Pasian in suahtakna i ngah theih nading hong deih a, mawhmaisakna le ahih theih leh amau tawh kilemna bawl dingin hong deih hi. Tua lungsim natna a let le a letna tungtawnin kilemna bawl hun zong a sau a tom tungah kinga hi. Esau zong a gamluahza le a thupha a heikhiatsak Jacob mawhna a maisak zawh nang kum tampi hun la hi. A tawpna ah amau gel a kimuh kik ciangin Esau in a naupa mawhna itna tawh maisakin amah pomcip hi. A khitui uh luangin pau thei lo uh hi. Hun sawtpi khit ciangin Esau in mi thah ding hehna khahkhia zo hi. Tua hun sawtpi sung tengin Jacob in a upa a gimsaknate i a suksiatzia musak thei hi. A kimuh kikna uh ah Jacob kiniamkhiatin a upa zahtak bawl hi. A tawpna ah khat le khat bangmah kinget kikalh cih om lo dinmun tung uh hi. Maisak ding, mawhmaina ngah ding, a beisa huna vangikte hemkhia ding cih pen na khempeuh kicinna hi pah hi. Maisak ding a hamsa pen mawhna bang hiam? Midangte mawhna na maisakna in vana na Pa tawh na kizopzia bangci kilatsak hiam? Kong it Pasian, khasiat muisiatna le hehna pan hong suaktasak ta in. Amen.